السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन सहाबा का मैं जिक्र करूंगा, Hazret Tufel bin Haris Kureyş ile alakalıydı. Babasının adı Süheyla idi. Annesinin adı Süheyla binti Huzai idi. Medine hicretinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Tufel bin Haris ve Hazret Munzir bin Muhammed arasında yahut bazı diğer rivayetlere göre Hazret Sufyan bin Nasr ile kardeşliğini, muakatını kurdu. Tufel bin Haris kardeşi Hazret Ubeyde ve Hüseyin ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Aynı şekilde Uhud ve Handek gazveleri ile birlikte bütün gazvelerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Vefatı 32 hicresinde 70 yaşında vefat etti. İkinci sahabi Hazret Süleym bin Amr'dır, Ansari. Onun annesinin adı Ümmü Süleym binti Amr idi ve Hazret'in alakası Banu Selma ile alakası vardı ve bazı rivayetlere göre adı Süleyman bin Amr olarak dahi beyan edilmiştir. Bu zat Akba'da 70 kişiyle birlikte biat etti ve Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı ve Uhud gazvesi zamanında şehit düştü. Kendisiyle birlikte kölesi Antara dahi vardı. Sonra başka bir sahabi Hazret Süleym bin sahabi Ansari'nin zikri vardır. Hazret kabilesinin dalı Banu Dinar ile alakası vardı bu zatın. Bunun hakkında şöyle dahi deniliyor. Kendisinin ailesi Banu Dinar ailesinin kölesiydi ve şu dahi deniliyor ki Hazreti Zuhak bin Haris'in erkek kardeşidir. Her neyse malumata göre bunların iki söz vardır. Bedir gazvesine katıldı ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Sonra Hazret Süleym bin Milhan Ansari'dir. Onun annesi Uleyka binti Malik idi. Hazret Anas bin Malik'in dayısı ve Ümmü Haram ve Hazreti Ümmü Süleym'in erkek kardeşiydi. Hazreti Ümmü Haram Hazreti Ubada bin Samit'in karısıydı.
Hazreti Ümmü Süleym Hazreti Ebu Talha Ansari'nin karısıydı ve onun oğlu Hazreti Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetçisiydi. Bu zat Bedir ve Uhud gazvelerinde kardeşi Hazreti Haram bin Milhan ile birlikte katıldı ve her ikisi Bir Mauna olayında şehit düştüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hicretinden 36. ayında yolculuk esnasında yolculuk değil 0 adlı ayda Hazret Amr bin Saidi ile seriyesi olduğu yani savaşçı olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve kendisine hediye vermek istedi. Resulullah inkar etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona İslamiyet'i davetini verdi. İslamiyet'i kabul etmedi ve İslamiyet'ten uzaklaşmadı da. Amir ricada bulundu. Eğer kendi hesaplarından bazı kimseleri benimle birlikte benim kavmime gönderirseniz umarım onlar sizin davetinizi kabul edecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben korkuyorum Necid ahalisi bunları diri bırakmayacaklar. Onlara zarar vermelerinden korkuyorum. Dedi ki eğer onların birisi onların önüne çıkarsa ben bunlara kendi sığınmamın altına alacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 70 genç Kur'an-ı Kerim'in kari idiler. Onunla birlikte gönderdi. Ve Hazreti Munzir bin Amr as-Saidi'yi onlar üzerinde amir olarak görevlendirdi. Daha önce dahi bu olaydan bahsedilmiş bulunuyor. Bunlar Bir Mauna adlı yere vardıkları zaman o Beni Süleym'in su içecek yeriydi. Amir ve Beni Süleym'in toprağı arasında idi bu köy. Bu köyü orada durakladılar ve orada develerini bıraktılar. Önce Haram bin Milhan'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını vermek için Amir bin Tufail'in yanına gönderdiler. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını hiç okumadı. Ve Haram bin Milhan'a saldırarak onu şehit etti. Ondan sonra Müslümanlar aleyhinde Bani Amir'i çağırdı. Fakat onun sözünü kabul etmediler. Sözünü. Sonra o Süleym bin Usayya ve Zakman ve Rehli çağırdı. Onlar kendisiyle birlikte yola çıktılar. Ve onu reis tuttular. Hazreti Haram'ın gelmesi gecikince Müslümanlar onun arkasında geldiler. Ve saldırı için gelmiş olan bu taifeyle karşılaştılar. Onlar Müslümanları sardılar her taraftan. Düşmanın sayısı fazlaydı. Savaş oldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün hesapları şehit edildiler. Müslümanlar arasında Hazreti Süleym bin Milhan ve Hakem bin Kesan sarıldılar. Dediler ki ya Allah senin dışında birisini biz göremiyoruz ki bizim selamımızı senin Resulüne ulaştırsın. Ya Rabbi bizim selamımızı Resulullah'a ulaştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Cebrail aleyhisselam bunun haberini verince Resulullah buyurdu ve aleyhimusselam onlara üzerinde selam olsun. Munzir bin Amr bunlara dedi ki eğer isterseniz ben size emniyet verebiliriz. Fakat onlar inkar ettiler. Hazreti Haram'ın şehadet yerine geldiler. Onlarla savaştılar. Sonunda hepsi şehit oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onlar ilerlediler ki ölsünler. Yani ölümün önüne çıktılar ki cesaretli bir şekilde karşılaştılar. Ve ellerinde malzeme savaşı yoktu. Savaş niyetiyle zaten gitmemişlerdi. Sonra Süleym bin Kays Ensari'nin zikri vardır. Onun annesinin adı Ümmü Süleym bin
Halid idi. Hazreti Havla binti Kays'in kardeşiydi. O Hazreti Hamza'nın karısıydı. Bedir gazvesi ve Uhud ve Handek ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı gazvelere. Vefatı Hazreti Osman'ın hilafet devrinde oldu. Sonra bir sahabi vardı, Hazreti Sabit bin Salba. Onun adı Sabit bin Salba idi ve annesinin adı Ümmü Unas idi. Bint-i Sad. Banu Azra ile kabilesiyle alakalıydı. Babası Salva bin Zeyd Al-Ceza dahi deniliyor kendisine. Onun bir adı cesaretinden dolayı ve azminden dolayı kendisine bu isim konmuştu. Bununla alakalı olarak Hazreti Sabit'te dahi Al-Cız dahi deniliyor. Hazreti Sabit bin Salba'nın evladı arasında Abdullah ve Haris vardır. Onların annesi Umama binti Osman idi. Hazreti Sabit 70 Ensar ile birlikte Beyt-i Akba Saniye'ye katıldı. Bedir ve Uhud ve Handek gazvelerine ve Sulh-i Hudeybiye anlaşması ve Mekke ve Taif gazvelerine dahi katıldı. Taif gazvesi günü şehit düştü. Sonra bir sahabi vardır, Hazreti Simat bin Sa'd. Babasının adı Sa'd bin Salba idi. Hazreti Numan bin Beşir'in babası Hazreti Beşir bin Sa'd'ın erkek kardeşiydi. Bedir günü Hazreti Beşir ile birlikte katıldı. Ve Uhud günü dahi şehit oldu. Kadreç kabilesiyle alakalıydı bu zat. Sonra bir sahabi var. Adı Cabir bin Abdullah bin Riyab'tır. Hazreti Cabir'in 6 ansardan sayılıyor. Onlar ilk olarak Mekke'de İslamiyet'in mesajını getirdiler. Hazreti Cabir Bedir ve Uhud ve Handek ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Katıldı. Bütün gazvelere. Beyt-i Akba Ula'dan önce Ansar'ın birkaç kişisinin Resulullah ile Mekke'de Resulullah ile görüştüler. Sayıları 6 idi. O eshablar idi. Usud bin Zurara, Avf bin Haris, Rafi bin Malik bin Aclan, Utba bin Amir bin Hadida ve Ukba bin Amir bin Nabi ve Cabir bin Abdullah bin Riyab. Bütün bunlar Müslüman oldular. Bunlar Medine'ye geldikleri zaman Medine'deki insanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikrini yaptılar. Bunun detaylı zikri Akba bin Amir adlı bir zatın zikri arasında yapılmıştır. Kısa olarak tekrar zikrediyorum özetli bir şekilde. Bunlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrıldıkları zaman giderken arz ettiler. Bize iç savaşları bizi zayıflatmıştır. Biz aramızda anlaşmazlıklar vardır çoklukla. Ve bir Yesreb'e giderek kardeşlerimize tebliğ yapacağız, İslamiyet'in tebliğini. Ve uzak değil ki Allah-u Teala sizin mesajınız vasıtasıyla, bizim tebliğimiz vasıtasıyla bizi tekrar birleştirsin. Ve biz tekrar birleşeceğiz. Ve her bakımdan size yardım için hazır olacağız. Bunlar gittiler. Ve onlar yüzünden Yesrib'te İslamiyet'in zikri çoğaldı.
Bu sene Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Yesrib'deki insanlarla birlikte zahiri durum ve sebepler bakımından şöyle geçirdi ki içinde korku vardı ve hem umut vardı hem korku vardı. Bakalım bu 6 tasdik edenler gittiler, biat ettiler. Bunların sonu nasıl olur? Acaba Yesrib'te bir başarı elde ederler mi? Bir umut ışığı çıkıyor mu yoksa çıkmıyor mu? Çünkü diğer yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inkar edildi. Hatta muhalefet dahi son hadde varmıştı. Mekke ve Taif reisleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misyonunu reddettiler sert bir şekilde. Ve diğer kabileler dahi onların etkisi altında birer reddediyorlardı. Bunların biyeti yüzünden Medine'de bir umut ışığı yandı. Ancak bir teselli yoktu yine de. Kim diyebilirdi ki bu 6 inananlar ki onlarla bir ışık, umut ışığı çıkmıştır. Musibetlere ve zorluklara karşı göğüs gerebilecekler. Eğer onlar aleyhinde dahi bir düşman ortaya kalkarsa. Fakat her neyse bunlar gittiler, tebliğ yaptılar. Bu arada Mekke'dekiler tarafından düşmanlık ve muhalefet gün geçtikçe çoğalıyordu. Ve onlar kesin olarak biliyorlardı. İslamiyet'i yok etmenin zamanı şimdidir. Çünkü eğer Mekke dışına çıkarsa ve yayılmaya başlarsa o zaman onu sona erdirmek zor olacak. Onlar onun için de Mekke'dekiler dahi şiddetli bir şekilde muhalefet etmeye başladılar. Ancak buna rağmen Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ihlas sahibi kimseler, eshablar Müslüman oldular, biat ettiler. Kuvvetli bir dağ gibi kendi yerinde durdular. Hiçbir şey onları İslamiyet'in talimatından uzaklaştıramıyordu. Tevhidden uzaklaştıramıyordu hiçbir şey. Kısacası İslamiyet için nazik bir devir idi. Ve hem umut vardı hem korku vardı. Medine'ye onlar gittiler. Bakalım neticeleri nasıl çıkıyor. Sonra gelecek sene Medine'den bir taife yine hac için Mekke'ye geldi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir zevk ile evinden çıktı ve Mina'ya doğru Akba yerine giderek sağa sola baktı. Birdenbire Yesrib'deki küçük bir cemaati gördü. Onları görerek hemen Resulullah'ı tanıdılar ve çok sevgiyle ve ihlas ile ilerlediler ve Resulullah ile görüştüler. Onlardan 6 zat daha önce biat etmiş olanlar idiler. 5 aynısı daha önce biat etmiş olanlar idiler ve 7 yeni idiler. Ve Avs ve Hazreç her iki kabileden idi bunlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan ayrılarak o zaman bir dağın eteğine gittiler. Orada 12 kişilik bir taife geldiydi. Resulullah'ı Yesrib'in durumundan bahsettiler. Ve onların hepsi Hz. Resulullah'ın adı üzerinde biat ettiler. Bu biat İslamiyet'in kuruluşunun temel taşıydı Yesrib'de. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla şu kelimelerle biat aldı. Biz Allah'ı tek bileceğiz, şirk koşmayacağız, hırsızlık yapmayacağız, zina işlemeyeceğiz, adam öldürmekten uzak kalacağız, birisine buhtan atmayacağız ve her iyi konuda size itaat edeceğiz. Biatten sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu ki bakın eğer sıdık ve sebat ile
doğrulukla kuvvetli bir şekilde bu söze bağlı kalırsanız cennet nasip olacak size. Eğer zaaf gösterirseniz o zaman sizin muameleniz Allah'ın elindedir. O nasıl isterse size muamele yapacak. Kısacası bunlar biat sözleşmelerini ispat ettiler. Yalnız ispat etmekle kalmayıp en yüksek seviyeye kadar götürdüler. Ve daha sonraki durumu görüyoruz. Nasıl Medine'de İslamiyet yayıldı. Hazreti Munzer bin Amr bin Unays adlı bir sahabi var. Zikri olacak. Ondan bahsedeceğiz. Lakabı Munik bil yamut ya muniku lil mevt, yani ölüme karşılaşan, ilerleyerek idi. Adı Munzir ve babasının adı Amr idi. Ansar'ın Hazret kabilesinin dalı Banu Saide ile alakalıydı. Beyt-i Akba'ya katıldı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Munzir bin Amr ve Hazret Sa'd bin Ubada'yı Banu Saide kabilesinin nakibi, yani amiri olarak görevlendirdi, lideri olarak görevlendirdi. Ya gözetleyici. Cahiliye zamanında dahi Hz. Munzir okumayı yazmayı biliyordu. Medine hicretinden sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Munzir ve Hz. Tuleyb bin Umer arasında muahat kurdu. Kardeşlik. Bedir gazvesinde Hz. Munzir Bedir gazvesinde ve Uhud gazvesine dahi katıldı. Onun hakkında Hz. Munzir bin Amr hakkında Sirat Hatemun Nebiyinde Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Hazret kabilesinin Banu Saide kabilesinden idi ve Sufi mizaçlı bir kimseydi. Bere Mauna'da şehit düştü. Bere Mauna'nın detayları daha önceki hesapların zikrinde geçmiştir. Bir kısmını Hz. Munzir bin Amr ile alakalı olarak ben burada tekrar ediyorum. Beyan ediyorum. Özet bir şekilde. Sonra Sirat Hatemun Nebiyyinden okuyacağım. Süleym ve Gatfan kabileleri Arap'ın ortasında yüksek yerde Necid'te yaşıyorlardı. Ve Müslümanların düşmanı Mekkelilerle birlikte işbirliği yapıyorlardı. Onlarla birlikte hileler yapıyorlardı. Nasıl İslamiyet yok edilsin. Ve yavaş yavaş bu yaramaz kabilelerin yaramazlıkları çoğalıyordu. Ve bütün Necid yüksek yeri İslamiyet'in düşmanlığının zehriyle onun kapsamına giriyordu. Etkisi vardı orada onun. O günlerde adamın birisi Abu Barab Amir, Banu Amir'in kabilesinden idi. Orta Arabistan'da Resulullah ile görüşmek için geldi. Daha önce zikri geçmiştir. Kolay bir şekilde Resulullah ona İslamiyet'in mesajını verdi. O da zahirde zevkli bir şekilde tebliği dinledi. Fakat Müslüman olmadı. Sonra daha önce zikri geçmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ricada bulundu. Benimle birlikte birkaç ashabı Necid'e doğru gönderin. Oraya giderek Necid ahalisine İslamiyet'in tebliğini yapsınlar. Sonra şunu dahi dedi. Ben umarım Necd'deki kimseler sizin davetinizi reddetmeyecekler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben Necid ahalisine güvenmiyorum. Abu Bara dedi ki siz hiç korkmayınız. Ben onların korumasından sorumluyum, benimle birlikte gidenlerin. Abu Bara bir kabilenin raisiydi ve etkili bir zat idi. Resulullah onun güvence vermesi üzerine kabul etti ve ashabın bir cemaati Necid'e doğru gitti. Resulullah onlara o yöne gönderdi. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh yazıyor.
Bu tarihin rivayetidir. Buhari'nin rivayetinde şöyledir. Rehel ve Zakvan kabileleri meşhur kabile Benu Süleym'in dalıydı. Onların birkaç kişisi Resulullah'ın hizmetine geldiler ve İslamiyet'i göstererek ricada bulundular. Bizim kavmimiz arasında İslamiyet'e düşman olanlar aleyhinde bize yardım edin. Bilinmiyordu ki acaba ordu mu istiyorlar, asker mi yahut tebliğ bakımından mı yardım istiyorlar. Ricada bulundular, birkaç kişi gönderilsin bu gaye için. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir delegeyi gönderdi, bir taifeyi. Onun zikri vardır. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh yazıyor. Şanssızlıkla beri onların detaylarında Sahih Buhari'nin rivayetlerinde dahi birbirleriyle karışmıştır bazı rivayetler. Bir iki olayın. Onun için tam olarak bilinmiyor tarihten ve Sahih Buhari'nin rivayetinden gerçek nedir. Fakat kısacası onun hallini dahi ileri sürmüştür. Gerçek tam olarak bilinmiyor diyor. Kısacası o kadar kesin biliniyor ki bu arada Rehel ve Zakvan kabileleri dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldiler ve onlar ricada bulundular. Birkaç ashab kendileriyle birlikte gönderilsin. Bu her iki rivayeti şöyle uyum haline getirebiliriz. Şöyle yazmıştır. Her iki rivayet ayrı ayrı ise onlar arasında onları uyum haline getirmek istersek, birbirine uydurmak istersek alakaları nedir? Onu nasıl biz uydurabiliriz, birbirine nasıl uygun hale getirebiliriz? Diyor ki Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle olabilir. Rehel ve Zakvan ile birlikte Ebu Bara Amir kabilenin lideri dahi gelmiş olabilir ve onlar tarafından Resulullah ile konuşmuş olabilir. Tarihi rivayetlere göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle demesi, Necid ahalisi tarafından ben güvence görmüyorum. Sonra cevap vermesi, siz üzülmeyin, ben güvence veriyorum. Sizin hesaplarınız bize eziyet görmeyecekler. Şuna işaret ediyor ki Ebu Bara ile birlikte Rehel ve Zakvan'ın kimseleri dahi geldiler. Onlar yüzünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzülüyordu. Kısacası Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safar 4 Hicri senesinde Munzir bin Amr Ansari'nin liderliğinde eshapların bir taifesini gönderdi. Onlar Ansar'dan idiler genellikle. Sayıları 70 idi. Onların hepsi kari idiler. Kur'an'ı okuyorlardı. Bunlar bir kuyudan adlı olarak bir Mauna adlı olarak adlandırılıyordu. O yere vardıkları zaman Enes bin Malik'in dayısı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in İslamiyet'in mesajını alarak Amir'in reisi ve Ebu Bara Amir'in kardeşinin oğlu, daha önce zikri geçmiştir, onun kardeşinin oğlu Amir bin Tufeil'in yanına gitti ve diğer hesapla geride kaldılar. Haram bin Milhan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi olarak Amir bin Tufeil ve onun arkadaşlarının yanına gitti. Onlar başlangıçta münafıkane bir şekilde hoş geldiniz dediler. Fakat daha sonra yere oturunca İslamiyet'in mesajını vermeye başlayınca daha önce zikri geçmiştir. Bazı yaramazlar adamın birisine işaret ettiler ve o arkadan saldırarak mızrak vurarak aynı yerde şehit etti. O zaman Milhan'ın dili üzerinde şu kelimeler vardı. Allahu Ekber fustu bi Rabbil Kaaba. Allah büyüktür. Kabe Rabbinin adına yemin ediyorum ki ben başarıya ulaştım. Bunun katli üzerinde onlar durmadılar. Bundan sonra kendi kabilesi Banu Amir'in insanlarını kışkırttı. Müslümanların geri kalan cemaatine saldırsınlar. Ancak onlar daha önce zikri geçtiği gibi kabul etmediler. Fakat daha fazla şudur. Dediler ki biz Ebu Bera'nın sorumluluğu varken Müslümanlara saldırmayacağız. Çünkü Ebu Bera
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ettiydi. Ben onların güvencesini veriyorum. O güvence verince biz saldırmayacağız. Bunun üzerine Amir ikinci kabile Süleym arasından Banu Rehel ve Banu Zakvan ve Usayya vesaireyi Sahih Buhari'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiydiler. Beraber aldı ve onların hepsi Müslümanların küçük bir cemaati, çaresiz cemaate saldırdı. Müslümanlar bu vahşilerinin geldiğini görünce dediler ki biz sizinle savaşmak istemiyoruz. Savaş için biz gelmedik. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bir iş için geldik. Sizinle asla savaşmak niyetinde değiliz. Fakat onlar dinlemediler ve hepsini şehit ettiler. Tarihte vardır. Cebrail aleyhisselam Bere Mauna'nın şehitleri hakkında haber verdiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Munzir bin Amr hakkında buyurdu. Zikri geçiyor. Anaka le yamut. Yani ölüm şimdi şehadet mukadderdir. Bunu bildiği halde orada şehadeti kabul etti savaşarak. Onun için kendisi Munik le yamut olarak ya Munik lil maut adıyla tanınıyordu. Hazreti Munzir bin Amr ile dediler onlar, eğer istersen biz sana emniyet verebiliriz. Fakat Hazreti Munzir onun emanını kabul etmeyi reddetti. Hazreti Sa'al beyan eder radıyallahu anh. Hazreti Ebu Useyd'in evinde Munzir bin Abi Useyd doğduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getirildi bu çocuk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu çocuğu kendi kucağına aldı. O zaman Hazreti Ebu Useyd oturuyordu derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir işle meşgul oldu. Hazreti Ebu Useyd işaret etti. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kucağından aldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işten farik olunca sordu, çocuk nerededir? Ebu Useyd arz etti, ya Resulallah biz onu eve gönderdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onun adını ne koydunuz? Ebu Useyd arz etti, filan adı koyduk. Resulullah dedi ki hayır, onun adı Munzir'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün onun adı Munzir koydu. Bu o Munzir değil ki zikri geçiyor. Şariler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu çocuğun adı Munzir koymasının sebebini şöyle beyan ettiler. Hazreti Ebu Hüseyd'in amcasının adı Munzir bin Amr idi. Zikri geçen sahabi Beri Mauna'da şehit düşen. Ebu Hüseyd'in amcasının adıydı Munzir bin Munzir. Ebu Hüseyd'in amcasıydı. Beri Mauna'da şehit düştüydü. Bu isim tefaul olarak verildi bu çocuğa. Bu dahi onun iyi yerine geçen birisi olacak. Bu sebep dahi olacak. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sevgililerin isimlerini güzel koymak için onların akrabalarının isimlerini belki koyuyor olacak. Hazret Mabid bin Ubad bir sahabi vardı. Onun künyesi Abu Humeyza idi. Babası Abad bin Kuşeyr idi. Hazret Mabid bin Ubeyd'in adı Mabid bin Ubada ve Mabid bin Amara dahi beyan edilmiştir. Alakası Hazret kabilesinin Banu Salim bin Ghanem bin Aus ile alakalı idi. Künyesi Abu Humeysa idi. Bazılara göre kendi künyesi Abu Humeysa ve Abu Usama dahi beyan edilmiştir. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra bir sahabi vardır. Hazret Abi bin Abi Zakba Ansari. Onun babasının adı Sinan bin Sübeyd idi. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde vefat etti. Hazreti Adi'nin babası Abi Zabva'nın adı Sinan bin Sübeyd bin Salba idi. Ansar'ın kabilesi Cüheyne ile alakalı idi. Bedir ve Uhud ve Handek ile birlikte bütün gazvelerde
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Hazreti Vesves bin Amr ile birlikte bilgi edinmek için Bedir gazvesi esnasında Abu Sufyan'ın kafilesine doğru gönderdi. Bu haber almak için gittiler. Denize yaklaştılar. Yürüdüler. Hazreti Vesves bin Amr ve Hazreti Adi bin Abi Zabva Bedir adlı yerde bir dağın yanında develer oturttular develerini ve adamın birisi orada su almak için geldi. Mecdi bin Amr orada duruyordu. O her ikisi iki kadından duydular. Bir kadın ötekine diyordu, dün yahut öbür gün bir kafile gelecek, ben onlarla işçilik yaparak senin borcunu ödeyeceğim. Şimdi bunlar kadınlar birbirleriyle konuşuyorlardı fakat burada bilgi vardı. Mecdi dedi ki doğru söylüyor. Sonra her iki kadının yanından ayrıldılar ve ayrıldı oradan. Hazreti Adi ve Hazreti Vesves bu sözleri dinlediler. Bunlar gittiler ve bu kadınların sözlerini dinlediler. Gelerek Resulullah'a haber verdiler. Yani böyle bir söz duyduk. İki kadın konuşuyordu ki kafile gelecek. Ve bu kafirlerin kafilesinin haberiydi. Böylece bilgi bunları Resulullah'a ulaştırıyorlardı. Zahirde bir iki kadın konuşuyor. Fakat onun önemini biliyorlardı bunlar. Ve bu çok önemli bir haber idi. Kafilenin geleceğini biliyorlardı. Hazreti Adi bin Zabva Hazreti Ömer'in hilafet devrinde vefat etti. Sonra bir sahabi var. Hazreti Rabi bin İyas. Ansar'ın kabilesi Hazreti Bani Lawzan kabilesiyle alakalı vardı. Bedir gazvesine Baraka bin Ayas ve Amr bin İyas ile birlikte katıldı gazveye. Ve Uhud gazvesine dahi katıldı kendisi. Sonra bir sahabi var. Adı Hazreti Ömer bin Amir Ansari'dir. Künyesi Abu Davud idi. Babasının adı Amir bin Malik idi. Hazreti Ömer'in babasının adı Amir bin Malik idi. Annesinin adı Naila binti Abi Asim idi. Hazreti Ömer Ansar'ın kabilesi Hazret ile alakalı idi. Hazreti Ömer künyesi Abu Davud ile meşhurdur daha fazla. Bedir ve Uhud gazvelerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Hazreti Ümmü Amara beyan eder. Hazreti Abu Davud Mazni yani Hazreti Ömer ve Hazreti Sulayd bin Amr ikisi Beyt-i Ukba da katılmak için çıktılar. Öğrendiler ki insanlar beyat etmiş bulunuyorlar. Onun üzerine Hazreti Asad bin Zurara vasıtasıyla biyet ettiler. O Akba gecesi bir nakib olarak görevlendirildi lider olarak. Onun vasıtasıyla biyet ettiler. Daha sonra bir rivayete göre Bedir gazvesinde Abul Bakhtari'yi öldüren Hazreti Ömer bin Amir idi. Sonra bir sahabi var Hazreti Sa'd Hatib bin Balta'nın azad ettiği köle. Alakası Banu Kalb kabilesiyle alakalıydı. Hazreti Sa'd bin Havla Hazreti Hatib bin Abi Balta'nın azad ettiği köleydi. Hazreti Sa'd bin Havla Havla değil Havli'nin alakası Havli adıdır. Havla değil. Bani kabila Kalb ile alakalıydı. Fakat Abu Maşir'in yanında Banu Mezzic ile alakalıydı. Bazı kimseler düşünürler ki ehli Faris'ten idi. Hazreti Sa'd bin Havli Hazreti Hatib bin Abi Balta'nın yanına köle olarak geldi. Hazreti Hatib bin Abi Balta kendisiyle birlikte çok şefkat gösteriyordu. Hazreti Sa'd Hazreti Hatib bin Abi Balta ile Uhud gazvesine katıldı ve Uhud gazvesinde vefat etti. Hazreti Ömer Hazreti Sa'd'in oğlu Abdullah bin Bad ile ona
maaş bağladı. Sonra bir sahabi var. Hazreti Ebu Sinan bin Meysen. Babasının adı Meysen bin İhsan idi. Künyesi Ebu Sinan idi. Adı Vahab bin Abdullah idi. Künyesi Ebu Sinan idi. Ve Abdullah bin Vahab dahi beyan edilir. En iyi söze göre tarihte vardır. Kendisinin adı Vahab bin Meysen idi. Hazreti Ebu Sinan bin Meysen, Hazreti Ukaşa bin Meysen'in kardeşiydi. Hazreti Ukaşa bin Meysen'den büyük idi. Bunun hakkında dahi rivayet vardır. Bazı 2 sene büyük idi ondan diye rivayetler vardır. Bazı kimseler 10 sene, bazı kimseler 20 sene dediler. Oğlunun adı Sinan bin Ebu Sinan idi. Bedir ve Uhud ve Gandek hazvelerine katıldı. Bazı rivayetlerde vardır. Beyt-i Rizvan'da ilk olarak biat eden Hazreti Ebu Sinan bin Meysen idi asli. Fakat bu doğru değil. Çünkü Hazreti Ebu Sinan Benu Kureyza'ya saldırı zamanında 5 Hicrisinde 40 yaşında vefat etmiş bulunuyordu. Ve Beyt-i Rizvan zanında vefat eden onun oğlu Hazreti Sinan bin Ebu Sinan idi. Hazreti Ebu Sinan bin Meysen'in vefatı daha sonra oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Benu Kureyza'ya sarmıştı. Benu Kureyza'nın mezarında kendisini defnetti Resulullah. Sonra bir sahabi vardır. Hazreti Kays bin Sakan Ansari. Künyesi Ebu Zeyd idi. Hazreti Kays'in babasının adı Sakan bin Zaura idi. Alakası Ansar'ın kabilesi Hazret'in Banu Adi bin Nacar dalından idi. Kays Ebu Zeyd ile daha fazla meşhurdu künyesiyle. Bedir, Uhud ve Handek ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Eshablardan sayılıyor kendisi. O ki onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Kur'an-ı Kerim'i derlediler. Onlardan birisi buydu. Hazreti Enes bin Malik diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Ensar'dan 4 eshablar Kur'an-ı Kerim'i derlediler. Onlar Zeyd bin Sabit, Muaz bin Cebel, Ubey bin Ka'b ve Ebu Zeyd idiler. Kays bin Sakan ve Hazreti Ebu Zeyd hakkında Hazreti Enes diyor ki bu benim amcam idi. 8 Hicri senesinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zeyd Ansari ve Amr bin As As-Sahmi'yi Ubeyd ve Cafer'in yanına bir mektup ile birlikte gönderdiler. İslamiyet'in daveti vardı. Ve her ikisine dedi ki eğer onlar hakkı şehadet ederlerse Allah ve Resul'e itaat ederlerse Amr onların amiri olacak ve Ebu Zeyd onun namazda imam olacak. Namazları eğer din durumları iyi olursa Resulullah'ın gözünde yahut Kur'an-ı Kerim'in bilgisi belki daha fazlaydı. Bu imam-ı salat olacak. Namaz imamı. Ve Kur'an ve sünnetin talimatını verecek. İslamiyet'in işaretini yapacak orada. Her ikisi Umman'a gittiler ve Ubad ve Cafer de deniz kenarında görüştüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu kendilerine verdiler. Onlar İslamiyet'i kabul ettiler. Tebliği dinleyerek. Daha sonra oradaki Araplara davet ettiler. Onlar da İslamiyet'i kabul ettiler. Tebliğ vasıtasıyla İslam yayılıyor. Ne savaş, bir adam öldürme, bir kılıç gitmemişti oraya. Araplar da İslamiyet'i kabul ettiler. Amr bin ve Ebu Zeyd Umman'da kaldılar. En sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Bazılara göre Ebu Zeyd daha önce Medine'ye geri geldiydi. Hazreti Kays'in şehadeti Yasır günü o vefat etti. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde İranlılarla birlikte Fırat devrinde bir köprü hazırlanmıştı. Onunla alakalı olarak bu savaşa Yomul Casır deniliyor.
köprü savaşı, köprü günü. Sonra bir sahabi vardır. Adı Hazreti Abul Yasir Ka'b bin Amr idi bunun adı. Abul Yasir Ka'b bin Amr. Künyesi Abul Yasir idi. Ve Abul Yasir'in alakası Banu Salma kabile ile alakalıydı bu zat. Babasının adı Amr bin Ubad idi. Annesinin adı Nasiba binti Azhar idi. Banu Salma kabilesinden idi. Beyt-i Akba'ya katıldı. Ve Bedir gazvesine dahi katıldı. Bedir günü Hazreti Abbas'ı yakalamıştı. Bu sahabidir ki Bedir gazvesi günü müşriklerin bayrağını Abu Aziz bin Ömer'in elinden zorla aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte diğer gazvelere dahi katıldı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Siffin savaşında dahi Hazreti Ali ile birlikte katıldı. Bir rivayette vardır Hazreti Abbas esir alan Hazreti Ubeyd bin Avs idi. Kısacası Hazreti İbni Abbas'tan rivayet edilmiştir. İbni Abbas diyor ki Bedir günü Hazreti Abbas'ı yakalayanın adı Abul Yasir idi. Abul Yasir o zaman ince, zayıf birisiydi. Bedir günü 20 yaşındaydı, genç. Hazreti Abbas topluca kuvvetli birisiydi. Resulullah Abu Yasir'e sordu, sen Abbas'ı nasıl esir aldın? Nasıl esir yaptın onu? Sen çok inceyim, o kuvvetlidir. Uzun boyludur. Bunun üzerine anlattık ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın birisi bana yardım etti. Ben onu daha önce hiç görmedim. Ve daha sonra da ben onu görmedim. Ve onun hülyesi şöyleydi. Hülyesini beyan etti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki لَقَدْ آنَكَ عَلَيْهِ مَلَكٌ karim. Bu iş konusunda mutlaka sana çok saygıdeğer bir melek sana yardım etmiştir. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim düşmanı katlederse onun için filan filan şey olacak. Müslümanlar 70 müşrikleri katlettiler. Ve 70 müşrikleri esir aldılar. Hazreti Ebu Yasir 2 esiri getirdi. Hazreti ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem siz bize söz verdiğiniz her kim öldürürse, adam öldürürse şu olacak kendisine ve her kim esir alırsa ona şöyle mükafat verilecek. Ben 2 esir aldım. Bir rivayete göre Bedir günü Abul Bakhtari'yi öldüren Hazreti Abul Yasir idi. Hazreti Salama bint Makil beyan eder radıyallahu anha. Ben Hubab bin Amr'ın köle cariyesiydim. Benim bir oğlum dahi vardı ondan. Onun vefatı üzerine karısı bana anlattı. Şimdi Hubab'ın borç yüzünden seni satacağız. Cariyeydi. Sen cariyeydin, seni satacağız. Dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktım. Ve bütün durumu anlattım kendisine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara sordu. Hubab'ın Amr'ın terekesinin varisi kimdir? Dedi ki onun kardeşi Abul Yasir sorumludur ondan. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı. Ve buyurdu ki bunu satma, bu cariyeyi. Onu azat et. Ve bir kölenin bana geldiğini öğrenirsen bana gel. Ben buna mukabil başka bir köle vereceğim. Aynısı yaşandı. Resulullah onu azat etti ve başka bir köle verdi ona Abul Yasir'a. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatim-ül Nebiyyinde bir olaydan bahseder. Ubada bin Velid rivayet eder. Ben bir defa biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi Abul Yasir ile görüştük. O zaman onun yanında bir köle dahi vardı ve biz gördük ki bir Yemeni çarşaf vardı üzerinde
ve aynı şekilde bir çarşaf onun kölesinin üzerindeydi. Ben dedim ki amca böyle niye yapmadın? Kölesinin çadırını kendin alsaydın ve kendi çarşafını ona verirseydin. Yok onun yemeli çarşafını kendin alırdın ve kendi çarşafını ona verirdin ki birbirinize benzer bir elbise olsaydı. Hazreti Ebu Yasir benim başımı okşadı ve benim için dua etti. Sonra dedi ki oğlum benim bu gözlerim gördüler ve kulaklarım dinlediler ve bu kalbim onu kendi içinde yer verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu. Kendi kölelerine aynısını kendinizin yediğinizi onlara yedirin. Kendinizin giydiğinizi onlara da giydirin. Onun için ben bunu daha fazla seviyorum. Ki ben dünyanın mallarından kendi köleme eşit pay vereyim. Şuna mukabil ki kıyamet gününde benim sevabımdan bir şey eksilsin. İşte bu zatlar idiler. Allah-u Teala onlardan razı oldu. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğunu o kadar dikkatli bir şekilde bakıyorlardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in rızasını elde etmek için her zaman çaresiz hazır olurlardı ve ona aç idiler. Hazreti Ebu Yasir rivayet eder. Banu Haram'ın filan bin fulanın yanında benim malım vardı. Alacağım vardı. Ona borç vermiştim. O da bana verecekti. Borç vardı. Onun vereceği bana vardı. Ben onun evine gittim. Selam verdim. Ve sordum nerededir? Dediler ki evde var mı diye sordum. Hayır evde yoktu dediler. Sonra onun oğlu daha yetişkin çağa yakın idi. Daha yetişkin çağa gelmemişti. Yanıma geldi. Ben ona sordum. Senin baban nerededir? O arz etti ki o sizin sesinizi duydu ve benim annemin yatağının arkasına girdi. Gizlendi. Yatağının arkasında. Ben dedim ki dışarı çık. Tekrar seslendim. Çünkü ben öğrendim ki sen neredesin? Borç verene dedim ki dışarı çık. Ben biliyorum sen neredesin. Ebu Yasir diyor ki o dışarı çıktı. Ben dedim ki sen niye gizlendin benden? O dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben sana söyleyeceğim. Ve sana yalan söylemeyeceğim. Allah adına yemin ediyorum ki ben korktum. Sana söyleyeyim ve yalan söyleyeyim ve sana söz vereyim. Daha sonra yerine getirmeyeyim sözümü. Sonra tekrar geleyim yalan söyleyeyim filan gün filan zamanda senin paranı vereceğim ve onu yer veremeyeyim. Yalan söyleyeyim. Sonra dedi ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesaplarındansın. Allah adına yemin ediyorum ki ben muhtacım. O diyor ki Ebu Yasir diyor ki ben dedim ki Allah adına mı yemin ediyorsun? Sordum. Allah-u Teala'nın adını mı yemin olarak mı söylüyorsun? Gerçekten. O dedi ki evet Allah adına yemin ediyorum. Sonra sordum Allah'ın yemini mi ediyorsun? Allah'ın adına tekrar sordum. Sen muhtaçsın. O dedi ki evet Allah adına yemin ediyorum ki ben muhtacım. Ben tekrar sordum 3. defa. Allah adına yemin mi ediyorsun? O dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Hazreti Ebu Yasir o zaman diyor ki kendi yazısını getirdi. Kendi eliyle onu sildi. Yazılan borç verme yazısını. Ve dedi ki eğer gücün varsa bana ödersin. Yoksa sen serbestsin. Diyor ki ben şehadet ediyorum. Beni bu iki gözlerimin gözleri görme gücü her iki parmağını gözlerinin üzerine koydu ve her iki kulağının dinlenme kuvveti ve benim kalbim şunu hatırda tutmuştur ve kalbe doğru işaret etti. Ben şehadet ediyorum ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyorum. O zaman bir yazıyı sildi, azat etti ve dedi ki ben şehadet ediyorum. Kendi gözlerimle ve kulaklarımla ve kalbimle görüyorum. Ben Resulullah'ı görüyorum. Resulullah buyuruyordu ki her kim dar olan birisine muhlet verirse yahut onun bütün mal yükünü yok ederse Allah-u Teala
onu kendi gölgesinin altına yer verecek. Ben senin yükünü yok ettim çünkü Allah-u Teala'nın gölgesini arıyorum. Bu başka bir misaldır. Allah-u Teala'nın korkusunun. İstiyorduk. Yalnız şu isteği vardı ki Allah-u Teala'nın rızası eline geçsin. Dünyadaki bir mal elde etmek niyetinde değildi. Hazreti Ebu Yasir Ka'b bin Amr'ın beyanına göre hadislerin beyan etmek konusunda çok dikkatliydi. Bir seferinde Ubada bin Velid'den 2 rivayet beyan etti ve durum şöyleydi ki gözlere ve kulaklara işaret ederek diyordu ki bunlar gördüler ve bu kulaklar dinlediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan ettiğini dinlediler. Hazreti Ebu Yasir'in bir oğlunun adı Ömer idi. Ümmü Amr'ın karnından idi. Hazreti Ömer Cabir bin Abdullah'ın halasıydı. Oğlu Yazid bin Abi Yasir idi. Lubaba binti Haris'in karnından doğdu. Bir oğlunun adı Habib idi. Onun annesi Ümmü Veled idi. Bir kızı Ayşe idi. Annesinin adı Ümmü Roha idi. Bedir gazvesine dahi katıldı. O zaman 20 yaşındaydı. Vefat Hazreti Emir Muaviye zamanında 55 Hicri senesinde oldu. Bunlar idiler. Yine yüce şanlı idiler. Bize Allah-u Teala ile vefa yollarını dahi gösterdiler. Allah-u Teala'nın korku yollarını dahi bize öğrettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini kalben kabul ederek tam itaat etme yollarını dahi bize gösterdi. Allah-u Teala onların derecelerini daha da yükseltsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.